Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour ozordi, Zedi le 26 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Lakantite ka dimoun ki annan viris COVID-19 i reste set, sis parmi zot byen, sof en touris Olande ki son kondisyon i ankor kritik. SPTC i anons nouvo mezir pour anpes COVID-19 propaze. Sa bann mezir pou antre an fors Sanmdi le 28 Mars. Minis pour Lafanmir i lans lapel pour pep Seselwa reste ini. I osi demann bann carers pour lasistans pour ed bann dimoun aze ki reste tousel. Biro Standar i dir ki zot pe al pibliy bann norm pour dezenfektan ki servi pour lav lanmen. Air Seychelles i anonse ki pe al aret tou son vol rezyonal e ki pou fer selman de vol par zour ant Mahé avek Praslin. Sitiasyon COVID-19 dan larezyon i kontinyen agrave, avek Moris ki anrezistre kat nouvo ka, La Réunion 21 nouvo ka dan 24 erdtan. E dan lemonn, bann ka COVID-19 pe apros 500 000 e plis pei pe ranforsi bann mezir kont sa viris. Nou vwar aprezan bann detay. Konsernan COVID-19 dan pei, sitiasyon kantmenm en pe ankourazan. I napa nouvo ka pandan sa 5 dernyen zour. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in donn en kontrandi lo dernyen devlopman dan en konferans lapres apremidi. Sitiasyon ozordi, nou reste parey, set ka pozitif, e tou le set ka i ankor dan sant izolasyon lopital Family Hospital, Perseverance. Enn parmi sa set ki sa Olande, i ankor dan en sitiasyon kritik e i ankor pe maintain sa status. Nou osi annan dimoun an karantenn osi. Nou annan nou 103 dan kot Berjaya, Beau Vallon Bay Berjaya Hotel, 103. Nou osi annan bann dimoun ki nou'n met dan bann lezot sant karantenn. Nou annan nou 17 kot Coast Guard, Perseverance. Apre, nou annan 15 kot Maison de Football. E nou osi annan bann dimoun lo home quarantine. Lo home quarantine, nou annan 66 lo Mahé, e nou annan 13 lo Inner Islands. Nou annan sis La Digue e set Praslin. E nou ankor pe swiv bann dimoun ki ti annan kontak avek sa bann dimoun ki'n pozitif. Follow up yer, kont in 257. E dan sa 257, i annan 49 bann healthcare workers. E laplipar zot yer, nou ti napa sentonm, pe kontinyen swiv zot. Sa sitiasyon pour en update sitiasyon ozordi. I osi annan 61 dimoun ki ankor an karantenn kot lotel Four Seasons Baie Lazare. Laplipar i bann travayer Seselwa, me i osi annan serten travayer etranze e detrwa touris. Komisyoner Lasante Piblik i dir ki sa bann touris pou kit pei dan bann zour ki pe vini. Sa bann dimoun ti ganny met an karantenn pour 14 zour apre ki de travayer sa lotel ti'n teste pozitif pour COVID-19. Zot letan karantenn i ekspekte fini le 2 Avril. Konferans lapres Departman Lasante ti an direk e pe repete la aswar lo SBC 3. I pou swiv konferans lapres SPTC e Minister Zafer Lafanmir respektivman ki'n konmanse depi 7 er lo SBC 3. SPTC e Minister Zafer Lafanmir ti fer zot konferans lapres bomaten. E touzour an sa ki konsern COVID-19, avek sa pandemi, i annan plizyer lorganizasyon ki pe ofer lasistans, sirtou finansyel, avek Departman Lasante pour ed zot fer fas avek sa sitiasyon. E Board Fon ki donn lasistans letan i annan dezas, i dir ki tou donasyon i devret fer avek sa fon e ki sa fon pe servi en pe larzan ki deza annan pour fer en donasyon 159 000 dolar Departman Lasante pour aste en masin ki fer bann tes pour detekte prezans viris. Sa fon ti kree an 2013 anba lalwa zesyon finans piblik. Son manda i pour ramas larzan, donn dimoun lasistans ler i annan bann dezas, parey lepidemi, linondasyon, dife, sounami, debouli later e lezot sitiasyon dezas. E swivan bann mezir prekosyon ki zot pe pran an sa ki konsern prevansyon kont COVID-19, SPTC in donn leksplikasyon lo bann nouvo mezir ki pe al met an plas apartir Sanmdi le 28 Mars. Parmi bann mezir pour ede promouvwar sa distans ki devret garde ant bann dimoun, SPTC in dir ki zot pe donn direktiv bann drayver pour kontrol lakantite dimoun ki anbark dan bis. SPTC in osi demann manm piblik ki servi transpor piblik pour pran byen zot responsabilite. In annan en rediksyon apepre 35% dan lakantite dimoun ki pe servi transportasyon piblik pandan sa pandemik COVID-19. Manmzel Bernadette Sofola, zofisye ansarz pour loperasyon, ansanm avek Msye Maxwell Julie, Depite Sef Egzekitif kot SPTC, ti pe dir sa letan zot ti pe eksplik stratezi SPTC an se ki konsern bann mezir prevansyon kont COVID-19. E sa se akoz i annan bokou landrwa travay ki pe organize ki travayer i kapab travay kot zot. I annan osi bann desizyon gouvernman resaman kot bann paran pe kapab reste ek bann zanfan. So sa pe anmenn en serten rediksyon. E nou siport bann lorganizasyon travay ki pe kapab fer bann aranzman parey, parey nou pe dir, ki pe kontribye redwir load dimoun ki nou pe anmennen. Konmansman demen, tou servis bis SPTC dan lazournen i fonksyonn parey i ete ant Lendi ziska Vandredi, me selman nou bann dernyen servis i pou kit terminal ouswa kit bann depo 7 er diswar. Savedir nou pa pe annan okenn servis ki pe kite 7 er edmi ouswa 8 er edmi dan lasemenn parey i ete la aktyelman. Epi en lot sanzman ki manm piblik pou vwar i dan Sanmdi. Savedir apartir Sanmdi le 28 Mars, nou pou servi sa timetable ki nou normalman servi dan Dimans. Li ki fer i anmenn en pti pe plis rediksyon dan lakantite servis ki nou servi. Me selman letan nou pe dir rediksyon, nou pa pe dir i en gran rediksyon, i zis en pti slight decrease dan lakantite bis ki operate dan Dimans. Savedir nou servis Sanmdi i pou fonksyonn lo menm timetable ki nou servi dan Dimans. Bann mezir ki SPTC pe pran an akor avek promot social distancing. At the terminal ki nou'n konmans fer, nou'n konmans demarcate en pti pe sa distans lo bann ban pour fer dimoun tou le kit sa distans avek kanmarad. Nou'n osi, parey nou'n dir, nou'n affix posters lo bis e osi lo terminal, lo tou platform, pour dir ek dimoun gard sa distans letan zot pe anbarke ek letan zot pe debarke lo bis. Nou'n osi prepar PA, lanons PA, ki pe ganny li adisyonnelman ek sa ki Minister Lasante ti'n fer, pour nou sansibiliz dimoun pour gard sa distans lo terminal, pour fer sir ki nou konmans abitye nou avek sa social distancing practices ki pe ganny demande. Anmezir ki SPTC i met sa bann stratezi an fors, i egalman enportan ki manm piblik i osi demontre zot responsabilite par pratik en bon lizyenn letan pe servi bann fasilite piblik. Minis pour Lafanmir, Mehdi Larue, in lans lapel avek bann fanmir Seselwa pour inifye zot e pour protez zot zanfan, zot aze, bann dimoun ki annan dezabilite, la ki pei pe fer fas avek en sitiasyon difisil viris korona. E Minis Larue ti fer sa lapel pandan en konferans lapres bomaten. Minis Larue in osi azoute ki tou dimoun i devret swiv konsey ek direktiv Minister Lasante e pour evite ekout lenformasyon ki pa kredib lo medya sosyal. In envit bann carer pour apros bann lotorite konsernen pour vwar fason pour ed bann dimoun aze ki reste tousel kot lakour. Annou pa zis dan sa moman difisil kit nou bann dimoun aze zot tousel. Nou konpran zot sitiasyon, zot osi zot annan zanfan, me selman i annan en fason fer. I annan en fason ki nou kapab fer pour asire ki sa dimoun aze pa reste li tousel dan lakour. Nou annan apepre 300 dimoun aze dan kominote ki reste zot tousel. Alor, mon enplor nou bann dimoun, annou kontinyen annan sa konpasyon, sa lanmour, me annou diskite avek lotorite konsernen, koman mannyer nou osi nou kapab ganny sans aranze pour nou kapab reste avek nou zanfan nou osi. Oubyen annan lezot diskisyon, me annou pa negliz nou bann dimoun aze. Akoz se zot ki pli vilnerab avek sa COVID-19. E osi bann paran ki zot zanfan, par egzanp, i kot lakour, e zot, zot kot lakour, e zot dimoun aze i la kot lakour. Be la i le moman kot zot osi zot antre, zot donn en koudmen, zot relief sa carer osi. En konversasyon ant zot avek zot carer, mon krwar i enportan. Minister Lafanmir in osi koz lo sa bidze siplemanter 30 milyon roupi ki gouvernman pe met a dispozisyon Lazans Proteksyon Sosyal, la ki pei pe fer fas avek sa problenm COVID-19. Si sa bidze i ganny aprouve par Lasanble Nasyonal, i pou ganny servi pour asiste bann dimoun ki en pe pli vilnerab, tel ki bann dimoun ki pa dan lanplwa. Sa, pour ozordi, nou pa pou kapab tro koz lo detay lo la, akoz, par egzanp, sa larzan in ganny mete, me i bezwen ganny aprouve par Lasanble Nasyonal semenn prosenn, ler zot pou aprouv sa bidze. Me selman nou konnen sa i pou en soutyen ki pou anmennen, akoz nou deza annan bann lezot benefis, tou benefis, welfare, etsetera, ki deza la, napa nanryen ki sanze, me selman sa i an plis, kot deza nou pe ganny serten konsern, kot dimoun pe dir ou, be la, mwan, mon ti pou al ganny en travay, prezan mon pa pe ganny en travay, ki mannyer sa pou ganny plase? Alor, sa larzan, i pou enn ki nou pou asize, byensir, nou pou, once ki'n ganny aprouve, then i pou annan dokiman ki pou anmenn kabinet pour nou vwar ki mannyer sa larzan pou ganny partaze e avek ki. Pa partaze, pou ganny distribye dapre kriter ki nou ava set letan nou'n anvoy nou papye kot kabinet pour laprouvasyon. Minister Zafer Lafanmir in osi met an mars en seri helpline ki dimoun ki bezwen lasistans psikososyal i kapab kontakte pour rod sipor, gidans, e nenport ler ki zot anvi. Sa i 272 2293, ki en nimero zeneral, e osi annan nimero 260 3030, ki ofer sipor pour bann sitwayen aze, 424 1400, ki pour bann dimoun avek dezabilite, e 4322 626. Sa i pour bann dimoun ki annan zanfan, si zot bezwen okenn led. E zis pour rapel ou ki sa konferans lapres ki Madanm Midy-Loiry ti fer pe pase an se moman lo SBC 3, e apre sa konferans lapres Madanm Larue, sa pou swiv par konferans lapres ki Minister Lasante ti fer, touzour lo SBC 3. Biro Standar Sesel, SBS, in dir ki zot ekspekte pibliy en standar lo hand sanitizer, dezenfektan ki servi pour lav lanmen. E sa standar i pour bann hand sanitizer ki alabaz lalkol. Sa i vin la ki bokou dimoun pe servi hand sanitizer pandan sa letan pandemi COVID-19. La ki bokou dimoun pe servi hand sanitizer dan levantyalite kot zot pa kapab lav zot lanmen avek delo ek savon an vi pandemi viris COVID-19, i enportan ki dimoun i konnen ki kalite hand sanitizer zot pou aste. Se pour sa ki Biro Standar, an kolaborasyon avek Lorganizasyon Rezyonal Lafrik pour Standar, i anvizaze pibliy en gid standar lo hand sanitizer ki ganny fer alabaz lalkol. Sa i fer ki Sesel pa pou le sel pei ki pou servi sa standar. Nou bezwen prioritize louvraz ki nou fer. OK? Lekel standar ki nou a benefisye. La nou pe vwar en logmantasyon diferan kalite hand sanitizer lo market. OK? Diferan brand, sorti diferan landrwa. So nou krwar i neseser pour nou etabli en gid, en requirement ki bann prodwi bezwen meet. E se pour sa ki nou konmans fer nou resers la. Nou pe pran kontak avek Lorganizasyon Rezyonal pour Lafrik pour Standar. So ki zot in deza annan, zot pe travay lo la. E vi ki nou Sesel nou en manm sa lorganizasyon, nou pe atann zot la pour gete si zot in fini pibliye, ki nou, nou kapab adopte. Akoz i en obligasyon li menm li, as a member country, pour nou adopte bann standar ki zot pibliye. Pandan sa letan pandemi viris COVID-19, WHO, CDC e lezot lazans ou lorganizasyon lasante lo nivo enternasyonal e menm Departman Lasante isi, i konseye ki hand sanitizer alabaz lalkol i ganny servi letan en dimoun pa kapab lav son lanmen. Sa i akoz COVID-19 i en viris, i pa en bakteri, e lalkol i azir konman sa kemikal ki touy sa viris. Pa tou hand sanitizer ki annan lalkol ladan. I annan ki ganny fer avek lezot kemikal ki pou plito pli efektiv lo bann bakteri. I annan diferan kalite hand sanitizer lo marse. I annan bann ki annan lalkol ladan ki Departman Lasante i ankouraz dimoun pour servi ler napa delo avek savon pour lav lanmen, e zot ankouraz dimoun pour servi bann ki annan lalkol par lao 60% lo la. Par kont, i osi annan hand sanitizer ki nou vwar lo marse, ki li i met alcohol free hand sanitizer ki napa lalkol ladan. Ler ou pou get son bann zengredyan, ou pou vwar ki annan klorin ladan, me dapre bann eksper, sa bann hand sanitizer koumsa i plito servi pour tir bann bakteri dan lanmen e non pa pour bann lenfeksyon ki viral parey en viris. I osi annan bann lakonpannyen lokal ki pe prodwi hand sanitizer la ki annan gran demann pour sa prodwi. E zot osi zot pe prodwi hand sanitizer a labaz lalkol. Parey lendistri, zot annan zot prop standar ki zot swiv, en. En brand pa neseserman ki pour li i meet, i parey lezot. Me selman i annan bann serten minimum kriter, parey ladan standar ki nou pe al pibliye, nou pe konsantre plis lo ki nivo lalkol i ete, akoz nou pe zis pour anonse ki nou standar pour enn ki baze lo bann hand sanitizer with alcohol base. OK, pa bann ki servi bann lezot kemikal, se bann pour lalkol, depi nou pe deal avek sitiasyon viris, savedir fodre annan en minimum 60% lalkol. Nou pe get son pH, savedir nivo lasidite ladan, e osi bann impurities. OK? E bann tes osi ki sa i bezwen meet lo kote efikasite sa hand sanitizer. Akoz i annan 99.9% bacteria, OK? Me selman nou bezwen teste eski vreman sa ki'n deklare lo la. E bann keksoz simple as warning ki merit annan lo bann hand sanitizer ki annan baz lalkol. Nou pe koz pa met dan ou lizye, byensir, keep away kekfwa from laflanm, akoz lalkol i flammable. Standar by nature i volonter. I pa mandatwar, pa vedir i pa forse pour en manufacturer meet sa requirement, unless en regulator li dir be nou war en nesesite. Par egzanp, si i annan problenm health and safety, i kapab kekfwa tonm anba Minister Lasante, or menm nou kapab ganny mandated by gouvernman pour dir be SBS, mon anvi ki ou deklar sa konman en standar mandatwar. Kot in that case, fodre definitivman tou bann hand sanitizer pe meet sa standar. Me Lorganizasyon Enternasyonal pour Standar i ankouraz nou pour fer standar volonter, akoz nou annan responsabilite lo sa bann prodiser pour zot dir be mon pe fer sa prodwi, i bezwen annan serten minimum requirement ki mon pe meet. Antretan, dapre Departman Lasante, meyer fason pour dezenfekte lanmen i reste touzour lav lanmen byen avek savon ek delo, dapre bann metod ki sa departman pe promouvwar. I fer dezyenm semenn depi ki lekol i fermen pour rezon sitiasyon viris korona. Lekip SBC ti rankontre serten etidyan pour vwar ki mannyer zot planifye zot leson kot lakour. An rezilta viris korona, i pe al lo de semenn depi ki bann zanfan i kot lakour. Serten etidyan in fini pran labitid avek leson lekol dan lakour. Sa i leka pour Clarissa ki dan S1 kot lekol Perseverance. Clarissa i pran letan pour reviz leson ki in fer dan lepase e osi bann ki lekol ti distribye semenn pase. Son manman i donn li sipor otan ki posib. Mon ed li avek son leson parey toultan. Vi ki li i annan son bann liv leson ki son ser in kit ek li, i fasilit li, i asize, ed li get dan son bann liv. Mon annan nimero son class teachers, mon kapab kontakte son class teacher. Apre i annan de lezot teacher osi dan lakominote ki fer bann progranm pour marmay. Vi ki napa gran aktivite detant akoz zot bezwen reste kot lakour, Clarissa i get cartoon avek son bann frer. De lot kote, Andrea, en etidyan S5 kot lekol Independent, i planifye son leson kot lakour li menm. Mon check mon telefonn premye kou, mon al dan bann group pour leson pour gete si napa nouvo leson. E ler mon gannyen, apre mon al online, mon servi laptop, Google Classroom, gete si napa bann nouvo assignments ki mon bezwen hand in. Mon konmans study, plis mon al size par size. Parey toulezour, mon met en zour pour en size tousel, koumsa mon kapab kouver li as much as possible. Apre, mon pran, like, 15 minute breaks in between. Dan 10 er mon pran en break, midi mon pran en break, apre dan 6 er diswar koumsa mon aret net, la mon get en film, mon relax en pe. Andrea i servi internet pour kominik avek lezot etidyan ki dan son laklas e osi bann ansenyan pour ki i reste azour avek son letid e okenn nouvo devlopman. Andrea, ki pe etidye pour fer omwen nef IGCSE ver lafen sa lannen, i dir ki sa sitiasyon i kapab annan en lefe lo son performans e pour lezot etidyan. Nou ti anvi pa cover the syllabus avan ariv June, koumsa, akoz nou fer nou mocks an June, which is in a few months. So, si nou mank plis ki, let's say, 3, 4 semenn lekol, nou ganny drwa very behind dan nou syllabus. Nou bezwen retournen, manke laklas pour pli long, pour annan en ta homework ler nou retournen. E mon per pa nou pa fini a tan. Antretan, Andrea, Clarissa e lezot etidyan i bezwen esper nouvo lenstriksyon pour vwar kan zot pou retourn kot lekol. Air Seychelles in anonse ki i pe sispann tou son bann vol rezyonal an rezilta konsern lo size viris korona. Sa lakonpannyen in osi anonse ki apartir ozordi i pe selman fer de vol par zour ant Mahé avek Praslin. Yer ti son dernyen vol rezyonal e sa ti sorti Johannesburg. Menm sa, Air Seychelles pe swete kontinyen fer bann vol kargo. Anfas bann diferan konsey lo bann vwayaz ki pe entansifye, plizyer pei lo lockdown nasyonal e ki'n ferm zot airport pour premye fwa dan 41 an, Air Seychelles i war li dan en pozisyon kot i bezwen soumet anfas sitiasyon COVID-19. Yer, in fer son dernyen vol enternasyonal e sa en vol sorti Sid Afrik. Anplis ki sa, apartir ozordi, sa lakonpannyen pe osi redwir lakantite vol ki son avyon domestik i fer ant Mahé ek Praslin pour vin selman de fwa par zour, ki vedir pasaze ki vwayaz ant Mahé avek Praslin pou selman annan de vol ki zot kapab vwayaz lo la pandan lazournen. Sef egzekitif sa lakonpannyen, Remco Altius, in dir ki laliny aeryen pou konsantre lo mentenir sa lyen kargo pour pei. Pasaze avek tiket ki'n fini boukte i kapab rearanz zot dat vwayaz, cancel oubyen reboukte zot vol pour pli tar san bezwen pey nanryen. Sa lakonpannyen pe swete rekonmans bann vol normal le 18 Avril. Dyosez Anglikan in dir ki li osi i pe swiv konsey lotorite lasante ki'n demann bann legliz pour fer serten sanzman dan lafason ki zot fer zot rasanbleman relizye e osi lanterman an vi sitiasyon viris korona dan pei. Dan en kominike, Lasevek Legliz Anglikan dan Losean Endyen, Reveran James Wong, in dir ki dan servis lanterman, se selman bann fanmir ek zanmi pros ki kapab asiste sa servis. Zot pou redwir seremoni pour vin pli kourt ki posib, mwens ki 1 erdtan. Dimoun pou napa drwa anbras oubyen tous bann dimoun mor e ki i rekomandab ki serkey i reste fermen. Legliz Anglikan i dir ki li osi i pe demann dimoun pour reste omwen 1 met avek kanmarad ler zot pe asiste servis lanterman. Se selman sa dimoun ki pe diriz seremoni lanterman ki pou asperz lekor avek delo beni. Dyosez Anglikan i dir ki zot in osi travay lo en versyon pli kourt litirzi lanmes ki pou servi dan bann servis lanterman. Lasanble Nasyonal pou repran son travay demen apartir 9 er bomaten. Minis pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, pou prezant de prozedlwa, sa i prozedlwa Labank Santral ek prozedlwa bann lenstitisyon finansyel 2020. Senk regilasyon oubyen SI pou osi ganny prezante avek Lasanble. Touzour lo azanda sesyon demen, i osi annan dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble, Charles De Comarmond, ki pou prezant en mosyon ki pe demann Lasanble pour ratifye protokol Rules of Origin dan bann lagreman partenarya ekonomik enterim an liny avek lartik 64(4). Prezidan Faure in dir ki Sesel in antre dan en nouvo letap istorik, sa se apre lanons ki Sesel in formelman arive kouver 30% son zone ekonomik eksklisiv konman zone proteksyon. Sa lanons Prezidan Faure i la ki 30% zone nou lanmer pe rantre dan Gazet Ofisyel konman zone proteze. Minis responsab pour Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrove, ti siny dokiman ozordi State House. Sa proze in vin apre 6 an travay e plizyer konsiltasyon. Developing a marine spatial plan is a way of tackling the sustainable development of the ocean for today and future generations. Realizing the importance of the ocean to the people of our nation, at the Rio20 United Nations Conference on Sustainable Development in the year 2012, otherwise known as Rio20, I had the opportunity on behalf of the country to announce a bold decision to increase marine protection from 0.04 to 30% of our EEZ by the year 2020. Prezidan Faure in dir ki lakonplisman Sesel i 10 an par devan target enternasyonal. Sa langazman i zwenn vizyon lekonomi ble pour pran sa responsabilite, servi losean pour konservasyon, adaptasyon e lezot form pozitif pour devlopman soutenab. The Seychelles Marine Spatial Plan is a government-led initiative to achieve this vision. It is an output of the award-winning Debt for Nature Swap, which was formalized through the creation of the Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust in the year 2016. To get here today, the initiative has relied on extensive consultations with all the major sectors using or valuing the ocean in Seychelles, including fisheries, tourism, biodiversity, conservation, energy, ports authority, maritime safety, recreation and finance. Travay e plan pour sa bann landrwa proteze ti konmanse 6 an pase dan bann diferan rankont ki ti ganny fer. Ozordi, atraver sa sinyatir, in fer ki 13 landrwa proteze ki kouver en siperfisi 410 000 met kare e kouver 30 poursan nou lanmer in rantre dan Gazet Ofisyel. These areas include the waters surrounding Aldabra Group, marine areas in the Amirantes, including Darros to Poivre, and the south of Amirantes and Bird Island, one of the only two sand cays in the inner island group. The rest are of medium biodiversity and designated for sustainable use, where activities vital to Seychelles' economy will continue to operate, but will be managed under new sustainability regulations. These areas fall within the Amirantes to Fortune Bank. Prezidan Faure in dir ki an prenan konsiderasyon sanzman klima, risk e lezot menas ki losean i fer fas avek, lemonn pe ozordi demann sa proteksyon spesyal. Sesel, konman lider dan konservasyon, i reste aktiv dan son demars. In osi fer remarke ki Sesel ti parmi bann premye pei pour zwenn Global Ocean Alliance, ki ti dan demars proteksyon omwen 30 poursan losean par 2020. In osi fer remarke ki Sesel i annan en prosen letap. As we pave the way to pilot the management, surveillance and enforcement of what we have protected so far, I would like to turn to our principal champions of everything to do with our natural environment, including the vast ocean wealth that surrounds us, our Seychellois youth, our young eco-warriors, and those active in environmental NGOs. They have set an example to the country and the world with their bold action, particularly regarding marine pollution. Today, I call on all young Seychellois to take the lead as we embark on the next phase of our exciting journey towards a prosperous blue economy. Sesel in fini demark bann nouvo landrwa ki pou ganny proteze anba lalwa Nature Conservancy Act, ki fer aprezan 30 poursan son lespas maritim pour bann zone proteze. Ziska la, selman 15 poursan son zone eksklizif ekonomik ki ti pe ganny proteze, e sa i bann park maren nasyonal. Manager proze Marine Spatial Plan, Elena Sims, i dir ki pou annan en plan zesyon pour sa bann landrwa, aktivite ki a ganny fer dan en fason soutenab. Lafrontyer sa bann landrwa proteze in ganny gazete. Ozordi nou'n gazette bann boundaries sa bann landrwa e nou'n donn zot zot klasifikasyon. Next step i pour nou travay avek bann Seselwa lo kwa egzakteman, sirtou dan sa bann landrwa area of outstanding natural beauty or sustainable use, kwa ki ou kapab fer, kwa ki ou pa kapab fer. Si ou annan en restriksyon, en quota, par egzanp, lo en lespes, what is the quota? Tousala nou pe al travay lo la sa lannen. Alor, pour fer kler, ozordi nou'n gazette sa bann boundaries. Kwa ki reste, lenplimantasyon pou konmans an 2021. Nou fer li, an Angle nou dir li en phased approach, pour donn bann diferan akter dan sa bann sekter letan pour zot adapte, ki i annan sa bann sanzman ki pe vini, e osi nou anvi travay ek zot pour nou devlop sa bann regilasyon ki pou atase avek sa bann landrwa proteze. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Comarmond, in dir ki pour Sesel, konman en pti leta zil, sa i en pa istorik ki osi temwanny son langazman anver proteksyon lanvironnman. 8 an pase, an 2012, Sesel ti fer en komitman avek lemonn pour dir ki i annan lentansyon pour dezinyen 30% son EEZ, son zone exclusive économique, e sa letan ti annan 0.04%. E pandan sa dernyen 6 an, i annan bann travay ki'n ganny fer, ki'n form par sa legzersis an relasyon avek nou plan Marine Spatial Plan, pour idantifye bann landrwa kot ki merit proteksyon nivo strik, e osi bann ki nou pe dir en pti pe pli soutenab. E pour nou, konman en pti leta zil, sa i en gro lokazyon istorik, e osi son signifikans osi i al bokou pli larz ki sa lo nivo lemonn, akoz pour en pti pei ki annan en EEZ 1.3 milyon square kilometres, i en gro sakrifis ki nou'n fer. E Sesel, parey in toultan en sanpyon lanvironnman an term konservasyon. E sa i en lot testimony ki nou'n anvi demontre ki posib. E nou pa'n fer sa zis dan gouvernman, byensir, i en proses ki'n tre transparan, partisipatif, avek tou bann stakeholders, tou bann dimoun ki involved dan lespas nou EEZ, pour diskite, asize atraver tou sa bann meeting, plis ki 200 meeting, pour kapab agree ki sa bann areas ki nou kapab set aside pour proteksyon. E parey zot kapab vwar, i kouver en gran, gran area, en gran siperfisi, depi Aldabra ziska anler Bird Island. Osi, i enportan pour note, se ki sa proteksyon pa vedir ki napa okenn aktivite ki kapab pase dan bann zone, me i annan diferan degre aktivite. E sa dezignasyon ozordi, i zis en premye pa, e pli tar i pou annan bann regilasyon, e osi bann plan lamenazman ki pou manage bann diferan aktivite, par egzanp tourizm, lapes. Prezidan Faure in diriz rankont Konsey Minis ki'n fer yer, dan ki plizyer kad legal in ganny konsidere. Konsey Minis ti aprouv plizyer lamannman dan lalwa Companies Act 1972. Zot in osi aprouv prozedlwa ladefans ki pou etabli Gard Lakot Sesel konman en brans Lafors Ladefans Pep Sesel, SPDF. Konsey Minis ti osi aprouv lamannman dan lalwa zone maritim 1999. In osi donn son laprouvasyon pour ranvoy pour pli tar resansman popilasyon ek lakaz ki ti pou fer sa lannen. Konsey Minis ti osi ganny met azour lo bann dernyen devlopman konsernan stratezi nasyonal pour konbat kont viris korona. In annan en aksidan La Louise bomaten ver 9h30. Lapolis i dir ki temwen ti dir ki an arivan zis avan kontour kot Kan Frichot, en pick-up ti zis konmans retourn an aryer e frot avek en lot transpor ki ti pe osi monte. Sa pick-up ti answit al bat dan baraz feray e kraz miray kot sant sosyal Plaisance. Drayver sa pick-up ti ganny transporte lopital pour tretman. E in osi annan en lot aksidan, sa ti lo highway Providence bomaten. E laba ti annan en pick-up an flanm. Sa pick-up ti sorti Pointe Larue e ti pe fer direksyon lavil. Lapolis i dir drayver ti dir ki lo highway i ti santi loder brile e vwar lafimen pe sorti dan kabin, e apre ler i ti sorti, kabin ti zis pran dife. Servis tenny dife avek sovtaz sorti Airport Internasyonal ti enterveni pour tenny sa dife. E en lot lensidan, e dan sa i en ka kot karang ti tonbe Anse Déjeuner, pandan sa letan kot pei pe fer fas avek bann moman difisil akoz sa pandemi COVID-19, bann peser zot, zot in ase sanse, ou kapab dir. Bomaten karang ti pe morde Pointe Larue, plizyer bato lapes ti'n alinyen pa lwen avek Anse Déjeuner, Pointe Larue, dan zanmirant runway airport. E detrwa dimoun ki SBC ti koz avek, i dir ki sa bann peser ti pe lapes karang ki'n vin pli pros avek lakot, letan zot ti pe swiv sardin ek makro, petet de kalite pwason ki sa bann pwason karang i manze, i kontan swiv. E nou rapel ki Zanvye sa lannen, Bel Ombre ti osi annan en lot lensidan parey kot peser pa ti bezwen deplas lwen pour zot ganny karang. Selman 2 zour apre ki ti annan lanons ki Zwe Olenpik Tokyo 2020 in cancel, nou'n ganny reaksyon meyer atlet fanm pour lannen, nazer Felicity Passon. Sa zenn nazer i dir ki pour protez lasante tou dimoun, i en bon desizyon ki IOC in pran, me in admet ki sa retar ziska 2021 pa dan son lavantaz, vi ki son plan preparasyon e vi ki i ekspekte retourn Lanmerik an Out. Byensir, mon ti vreman dezapwente. Selman mon krwar zot in fer en bon desizyon akoz bokou atlet otour lemonn zot pa kapab train e avek tou keksoz ki pe arive ti en bon desizyon. Be byensir, ler mon tann nouvel ofisyelman, mon ti vreman fristre akoz mon travay dir, mon fer mon time kalifikasyon e osi mon pran en lannen, en gap year, pour mon kapab focus lo mon rev Olenpik e la sa zwe pa ni pe pran plas. So wi, mon ti pe dezapwente, selman pa ti en lannen perdi, mon aprann bokou dan mon training. Be wi, mon krwar pour lasante tou dimoun ti en bon desizyon. E prezan la, vi ki ou ti'n take a break from ou letid, eski la ou pe al reaziste? Actually, ti en pe difisil pour mon kapab plan la. Mon pa konnen si mon pou compete ankor avan mon retourn lekol an Out, selman mon bezwen retourn lekol Lanmerik. So, pour le moman, mon pa konnen ki mannyer mon training pou ete lannen prosenn. Felicity, dir nou, eski la ki Olenpik in cancel, eski ou krwar i en lavantaz pour ou, oubyen i anmenn en dezavantaz, vi ki ou ti pe prepare pour al partisip dan premye zwe? Ti pe train isi oubyen Sid Afrik akoz nou naz dan 50 met, en basen 50 met, so i menm parey. Selman Lanmerik zot naz dan en basen ki 25 yards, so i konpletman diferan, i konpletman diferan type of training, skill set. So, ler mon retourn Lanmerik an Out, i pou difisil pour mon kapab dir ki mannyer pou ale, i kapab marse, i kapab, I don't know, plis challenging pour mwan. So, mon pa krwar ki sa lannen extra pou dan mon faver. Dizon, sa konpetisyon ti still fer. Prezan, Sesel ti deside ensiste pour ale, ou ti pou ale konman en atlet, non, pa neseser? Well, that's a difficult question. Selman, i pa ti pou zis akoz mon dir bokou atlet pa pe train, e i pa zis en risk pour nou, i risk pour bann volunteers, bann referees, coaches, tou dimoun ki partisip dan zwe, bann dimoun ki vin get bann konpetisyon, so i pa ti pou zis, be, pa krwar konman en atlet mon ti kapab ale akoz mon konnen mon lasante i pli enportan. E reaksyon Felicity Passon ti dernyen size dan bilten, nou zis revwar bann gran tit avan kite. Lakantite ka dimoun ki annan viris COVID-19 i reste set, sis parmi zot byen, sof en touris Olandé ki son kondisyon i ankor kritik. SPTC i anons nouvo mezir pour anpes COVID-19 propaze. Sa bann mezir pou antre an fors Sanmdi le 28 Mars. Minis pour Lafanmir i lans lapel pour pep Seselwa reste ini. I osi demann bann carers pour lasistans pour ed bann dimoun aze ki reste tousel. Biro Standar i dir ki zot pe al pibliy bann norm pour dezenfektan ki servi pour lav lanmen. Air Seychelles i anonse ki pe al aret tou son vol rezyonal e ki pou fer selman de vol par zour ant Mahé avek Praslin. Sitiasyon COVID-19 dan larezyon i kontinyen agrave, avek Moris ki anrezistre kat nouvo ka, La Réunion 21 nouvo ka dan 24 erdtan. E dan lemonn, bann ka COVID-19 pe apros 500 000 e plis pei pe ranforsi bann mezir kont sa viris. Nou'n ariv a lafen bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour ou latansyon.